Lungngaih khop dingin ah, i thalak nadingin ah maw. Lai Siangtho mun nih hong sim ning in ah. Ka gen nop pen kong tut kei khak le zong makhian khol thei dikin ah. Abraham in ah biakna tau mun li ah a na luina. Hih biakna tau teng panin ah, gualzawhna lian penpen dongah Pasian a khakna. Tuni ei nuntakna zong i kibulh theih nadingin ah, maw taw, Abraham biakna tau lite thu lungngai khawm dih ni. A masa in ah Mate a lian 22 a neu 33 ah. Mate a lian 22 a neu 33 ah. Aw, 32. Kei in Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi hi a cihna thu note in sim ngei lo na hi uh hiam? Pasian in a site Pasian hi lo, a nungtate Pasian ahi hi a ci hi. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, tuate a nihna adingin ah Piancil a lian 12 neu 1 pan. 1 panin ah 9na dong khawng sim sawm kan ni ngei. Tu-in Topa in Abraham kiangah, na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Thupha a ngah dingin minam lian khatin nang hong bawlin, thupha hong pia-in na min kong liansak ding a, nang in thupha na hi ding hi. Nang ngiat pen thupha suakta ding hi teh ci. Thupha ngah bek hi nawn lo, amah ngiat pen thupha hi ding ci. Tua hi i biakna tau a i ngah lai ding pen, nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsia mi ka samsia ding hi. Nang tungtawnin leitung innkuan khempeuh in thupha a ngah ding uh hi a ci hi. Amen. Nang tungtawnin ah midangte in ah, leitung minamte in ah thupha ngah ding. Tua ahih ciangin Topa gensa bangin Abram pai hi. Lot in zong amah zui hi. Haran panin a paikhiatin Abram kum 75 pha hi. Abram in ama zi Sarai, a sanggampa tapa Lot, amau kaihkhopsa, neihsa khempeuh le Haran a amau neih mi khempeuh le mi khempeuh sam a, Kanaan gamah pai dingin amaute dingkhia uh hi. Amaute Kanaan gam a tun uh ciangin Abram in tua gam nawkin Shekhem mun Moreh tawsawphung tung hi. Tua hunin tua gamah Kanaan mite teng lai hi. Tua ciangin Abram tungah Topa kilang a, na suan le na khakte tungah hih leitang ka hong pia ding hi. Tua ahih ciangin amah in ama tunga kilang Topa adingin biakna tau khat bawl hi. Tua ciangin Bethel panin nisuahna lam mual ah amah kikhinin a puanbuk lama, nitumna lamah Bethel, nisuahna lamah Ai om hi. Tua lai munah zong amah in Topa adingin biakna tau khat bawl a, Topa tungah thu ngen hi. Abram in a khualzin zom lai-a Negeb gam lam manawhin pai lai hi. Tuate nih sim ni, i tancian a ding Topa thupha hong piaksak ta hen. I zak mun mahmah Pasian pen amah le amah a kimeihset takteh, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian hi ngei kici ngiat se in ah, mataw. Mi masa ahih teh Adam Pasian hi khong ci leh ei ngaihsutna kilawm pong ei maw. Tuate mi khempeuh kiphiat mang in ah, tua lai-ah a cian lai ahih teh Noah Pasian hi ci leh zong kilawm pong ei, kei muhna bangah, ei muhna ah, mataw. Sikin in Kawlpi ah Emmanuel a pawlpi upa khat in zong thu ngen leh, Peter zu Pasian, Jacob Pasian haw ci den kei in ah. Inn a tun tak ciangah a zi a tan, pa tua bang min zang ngei lo ei maw. Tua ahi mai lo maw. Kei min zong theh leng ka cih lai hi ci. In ah, tua zah in ah, Pasian tawh i kizopna mah tawh kei pen Pasian ta hi. Pasian pen khan khan suan Pasian khawng ci leng zong i lungsim a kim thei ding. A iang tua lian pen Lai Siangtho sungah hong sang lo bel hi kei, na na om lo in ah, Abraham Pasian ka hi, ci. In, a tom mahmah in ah Pasian bang hangin ah Abraham i Pasian ka hi ci-in mite mai-ah amah le amah kipulak ni lo hiam cih leh Abraham pen upnate i pa hi. Upna i pa hi. Tua ahih manin Pasian i biak, ka bia, Pasian i thu ka ngen. Tua ka biak ka Pasian pen Abraham Pasian i cih nak leh upna mah i masuan ngiat ding a kisam hi ei guai. Amen. Upna lo tawh Pasian kilungdamsak thei lo. Upna lo tawh Pasian ka kinai thei lo. Upna lo tawh bangmah kihih thei lo ahih manin ah Abraham Pasian a cih takteh upnate i pa. Pasian tawh a kilawm tangiat mipa cihna. Isaac Pasian cih takteh Abraham i tapa pen Isaac hi in ah, Pasian in ah Isaac bang hang tang cih se hiam cih leh Ishmael zong a u a pa ahi maw. Isaac a dingin ah a u unau nih a pha hi in ah, pa kibang, nu kibang lo. A iang Pasian in ah a kamciam tawh kipawl ah a piak ta ahih manin ah Abraham a a kibulphuh mah bangin ah Isaac a kibulphuh in ah. Tua hi takteh ei zong Pasian in ah eite Pasian ahih theih nading a, a innkuan a, a bawng a bawng a hong minlawh hi lo in, i mimal a hong minlawh Pasian hi ei guai. Amen. Pai tengah Sia Khen Mang a iang gen sia, Sia En Sing khuapihte ci lo ia, counseling pia in gupkhiatna thu gen pipi na. Tua leh rapture bang tung vat leh na len to dia leh na kitelna ci leh hong kipong lak ding level pa thei mah ning e a ci ci. Hong kitangdawh ding ahi level gen thei keng e a ci ci. Pasian pen tawh i kizopna pen hong pong lak ding hi lo in mah tawh, hong bup lak ding hi lo in ah hong tangdawh ding hi ci ciat in ah. Tua ciangah Pasian, Abraham Pasian hi a cih takteh Abraham i a pa Terah nangawn, kei Terah Pasian hi, Abraham Pasian zong ci lo in ah, ama deih pen a tangdawh diak hi in ah. Tuni pen tua munah ei ta i dak i vawh lianlian ding deih i ta ve. Amen. Tuate Isaac. Isaac zong den a i gensa mah bangin ama u Ishmael a om sitset ahi ve. Pasian in zong thupha a piak ahi ve. Leitang i a thau khempeuh, duen thuet, lei sung pana a piang namgim tawh kibawl a manpha khempeuh a apna ngiat Ishmael. Tu huna Israel-te tawh a kilang nei ni lo mah tawh, hih Arab gama om teng i cihcihte tua na na hi. Ina iang Pasian, tuate Pasian ka hi ci lo ina Isaac. Isaac pen i theihsa bang ina a tom penpen ina hih pa i thupitna ci ding maw, a tangkai diakna, a tungtuan diakna pen thumang hi ngiat. A pa na, nang pen Pasian in dawnlum ding, mei-ah haltum ding hong ci e a cih leh, aw, ci ngengngong ta lawm e. Kikup kik la om lo. Mah tawh, kithapiak ci zong om lo. Aw, ci-in zui pah. Tuate, na zi ding hi ei, ci-in a pa na ma om loh kal a nasempa tawh a vaihawm khat a kiangah kitun in, aw, ci. Ngen nop peuhmah ahi ve. Pasian pen kuate Pasian hiam cih leh a thumangte Pasian. Amen. Amen. A thumangte Pasian. A umte Pasian, a thumangte Pasian ahihna leh Jacob Pasian ka hi ci-in ah. Jacob pen huaihampa, i theihsa hi mah tawh ama min. A tut, a sutkhia, a tuhkhia pa hi in ah. A iang Pasian min thak a piakte Israel Pasian, Israel Pasian. Jacob Pasian a cihna munah Israel in a min kilai in ah. Tom gen leng bel piangthakte Pasian. Amen. A piangthakte Pasian ahih banah siat gensak leng Jacob pen a huaiham mahmah tawh kibang in ah. A iang ama huaiham mahmahna tungtawnah a ngah pen bang hiam cih leh zan khat Pasian tawh wrestling na ban ahi ve. Roman Reigns te, John Cena te, kua te tawh a kibang diam thei kha ngei. Pasian tawh zan thamah kilai in ah, tua ciang tom gen leh deih kaihsak leh ci ding maw? Jacob pen Pasian tawh na phu tuih du tuih, maitang kituah a, thu kigen a, kikawi cip a, kilen cip a, khuavak dong Pasian a khah lo pa hi. Halleluiah. Pasian a khah lo pa. Tua ahih manin ah Pasian amah pen na min laih ni in ah, minam khempeuhte i pa, thupha ngah pa, thupha mung ci ni ei, thupha kung nang hi ci ei ci-in ah a min a laihsak ngiat ahih manin, upna, thumanna le Pasian tawh a kipumkhatte i Pasian ka hi cihna ci-in ah a tom lamtakin ah en samsam leng a ut pak hi. Kha leh tuni a i gen tua Abraham, Abram hi lai. Abraham hi nai leng Abram hi in ah, ama min masa pen Pasian in ah ama omna khua, ama omna gam, ama omna, a nu a pa le a beh a bung khempeuh nusia ding a cih takteh, ama biakna tau lam masak penpenna Sekhem kici in ah, tua Sekhem ah i lut ma diakin ah Abraham i nungthu i neu lai khawng i zakzak. Abraham i a pa Terah pen baya singsuih khawng siam, pabuh sia hi in ah, singsuih in metmet in ah milim khawng bawl in ah, tua a milim teng pen deihtaka siampite, siampute na e, dawithoite lei in ah, a ut peuhpeuh a za zut in, tua pen Pasian a bia uh in ah, milim biate i milim a bawlpa hi zen a ve Terah pen. Khatvei a pa om loh kal in ah, Terah a om loh kal in ah, a inn ah tawh a milim teng a kitan tawh, a kawigawp tawh, a ngawng a kilehheksak tawh, ta a bawk a bai a na om ngeingai ci. Ta Terah a tu tawh ci, hih ka na koih teng, ka milim teng kua hiam a na sutsia ci, a han pampam leh a tapa Abraham in ah, Pa, kuaman hih kei, amau le amau a kilai hi. Khuadang pana hih dawite, milim bia dinga hong paite i hong tawi teng, a zu a sa teng, a moh teng, a lenggah keu, tua kilai ngeingai a, a khut tawng a khe tawng a om ngeingai uh hi ve aw, a cih leh, naupang dai o, milim ho kilai kei ven cin. Hihte ka khut a ka suih hi lo maw, a cih leh, tua banga na khut a na suih tawm Pasian, nang la bia ken la, mi zong biasak kei leng hoih zaw lo ding maw, ci. Tua pana Abraham hong kipan hiam ama zat lan. Tua pen Pasian, kei pen Terah Pasian ka hi ci lo in ah, Abraham Pasian. Abraham in pen koi pana a ngah hiam thei khang a khaici. Pasian a up khit teh um hi pah lian lel. Dot kik mahmah om ngei nawn lo. Pasian cih bangbang, Pasian cih bangbang a, a mang ngiat. Thu-umte i pa. Lazarus a sih khit ciang a angah a tawi pa. Paradise ah. Tuni ciang dong thu-um mi khempeuhte i pa hong suak hi in ah. Hih pa in ah, ci ni, hih pa in ah, tua ama omna khua pana amah ngiat thupha a suak ding a, thupha sang ding zong hi kei e. Thupha tawh a na kidawn tuah ding ciang bek e. Amah ngiat thupha lompi, thupha lumpi a suak ding a Pasian a sapta hong kalsuan takteh Sekhem a kici mun hong tung hi ci. Tua Sekhem a kici mualah Pasian in ah amah na na hopih ahih manin ah tua munah biakna tau khat lam hi ci. Sekhem tawh kisai lai siamte kaikhop. Sekhem a khiatna pen liangko cihna hi ci. A hang zong bel a lamdang lua hi kei in ah, Ebal mual, Ebal mual a kici mual hon khatte i a liangko a om. Tua tungah a tuam dawkto khat ahih manin ci maw taw. Tua ahih manin ah liangko kici hi ci. Lai Siangtho siamte in a khiatna ding a thuk petpet ah a lak teh liangko cih tak ciangin ah Pasian ah i kibup piakna, i ki-apbupna le mihing lam pan ah i hih theih tawh pen liangko. Eite adingin tapa khat hong kipia, ama liangko tungah vangliatna om hi, ci ahi zongin. Na liangko tung uh ah hong kipia tua hakkol khempeuh suttan in ah, a thak hakkol, a puaknop hakkol kei kiang hong kisin un ci ahi zong. Ka mite amau i hakkol in ah gak cipa tang zo lo a om laitakin ah, Hezekiah sungah a gen, keima i thupha, keima i sathau nilhna hangin ah amau pen hong thadim dingin ah, hong thau dingin a liangah a hakkol uh kitan zo ding hi. A pualam panin aw lo, ama i thauna teng tawh. Tua ahih manin liangko cih takte tua dan khawng Lai Siangtho sungah om kawikawi ci-in ah, a tomin phawk ni in ah, amah tawh. Palestine gama khuapi lian, a gam laizanga om khuapi lian khat hi ci, Shekhem i cih pen. Hih khua pen Ebal mual liangko tunga kilam khua ahih manin ah, a minkhiatna liangko kici hi ci. Israel-te in Kanaan gam a luah ma pekin ah hih khuapi pen a thupi mahmah khin khua khat, khuapi lui mahmah khat hi ci. Den a i gen, Abraham pen Kanaan gama thupha suak dinga, thupha suahna muna zuana a paina munah Pasian tawh maitang tawh kimuhna mun ahih manin ah, aman Abraham in tua takah biakna tau lam hi ci. Jacob zong, Abraham, Isaac, Jacob. Jacob zong Padan Aram panin ah, tua a pute khua panin a ciah kik takteh, tua munah biakna tau khat mah hong lam kik kha hi. A pu Abraham i biakna tau lamna Shekhem ah. Tuate Shekhem a kici dang mi min khat zong om in ah, tua pen Hamor i tapa hi in ah, Jacob tanute Haran pana Kanaan a khua uh a ciahteh, Jacob tanute mel hoih thei lua mahmah cianga Dina a kici pen tua gamte in ah tangval khat na na mawhpih. A mawhpih takteh a sanggamte Simeon le Levi heh lua mahmah ahih manin tua gama om pasal khempeuh, hih ka sanggamnu tawh no khial na hih man uh hong ninsak uh teh, mo a na deih taktak uh leh pasal khempeuh vun at ci-in ah a vun dawn atsak. A dam ma zeka a vekpi a va simin va that mang uh ahi ve. Tua ahih manin tua zong Shekhem a thupiang ci ni. Tua ahih manin ah hih biakna tau khatna pen Abraham in ah Pasian tungah biakpiakna hong luina ah Pasian aw hong za in ah, Pasian i thupha piakna tua tengah aman kal masa penpen ah a ngahna ah biakna tau lam hi ci. Tua ahih manin tuni ei i nuntakna sungah zong mah tawh khatvei nong hopih ziau kicing napi in ah, a sun a zan a nangman hong hopih in, hong paupih in, na kammal laibu dim a hong koihsak in, hih zah lawmlawm a sit nei lo a nong hopihpih nuam mah sing i cih tangtang mah bangin ah, Shekhem a kici pen upna tawh Pasian a bia mite in ah Pasian aw za a, tua lai mun panin nang thupha kong pia ding hi a cih masakna ahih manin, tuni ei zong Pasian tawh i kizop khakna, Pasian aw i zakna, Pasian kiangah biakna i piak khakna munmun pen Kawlte pau le amat taya a nei a biakbuk, ahi lo, biakna tau lamah tua tawh Pasian i biak ding. A naupang vai phial zongin ah khat kong gen ngei, khat hong gen leng. Voi bang kum in ta, 17 kum ahi a, damlohna ngaplohna hangin ah Zangkong ah zato va kilaksuk in ah, miah kan ta ci maw, tua zato a na lung a thuk uh zatopi hi, tua siavuan pipa in ah hong vel in ah, vel thei khempeuh, a khankhan ah, a tungkhan ah, velvel in ah, a tawpna tak ciang a kong ciah ding takte matsiat ciah in ah, na sungah natna om lo hi a ci, ka nuam dan. Tua hi ciangah a hai vaipi ahi leh zong zui sam kei un la maw tawh, a yang kei a dia ka kizawhna hi. Nuam lo mahmah ka hih ciangah, Topa, hih ka damna nong tangkona sa ka tungah a kipden nadingin, ka sih dong ka khom nadingin ah biakna tau ci-in ah, tua a kipan nipi ni a sumpi nih vei ta i don, a nih veina pen 10,000 lai a thak pia den ding ka ci. Tu dong zom lai lei veng aw, Ka cih tak a kisial lampang hi lo maw taw. Biakna tau. Sekhem ah Abraham tungah Pasian in a hopihna, hih khua ngiat nangmah hong pia ding hi ing ei, hih gam ngiat na mite in luah kik ding hi ei, hih lai munah nang tawh kimaingat hi, tua ahih manin nang pen thupha ngahpa hong kici ding, mi khempeuh in nang tung pan thupha hong dawh ding, nang pen na thu piakte in thupha ngah ding, na hamsiatte nang tak uh lo, min nang hong hamsia leh nang peuhmah na thuk lo ding, ken amau na na hamsiat ding. Nang pen thupha hong suaksak ding hi, a cihna munah biakna tau a na lam pen Sekhem a biakna ci-in ah, den a i gen mah bangin ah Pasian awlsa, Pasian hopihna tel. Tuni a ei a dingin gen leng i pianthakna, i kitelna khat, kitelcianna khat i ngahna pen e, tua pen zong i genna hi pah e. Tua teh ahih kei leh den a i gen thungetna tungtawnin, i Lai Siangtho simna tungtawnin ah Pasian i revelation khat, Pasian i phawkpiak muh khat peuhpeuh i ngah lek a om leh, tu hun takteh ka theihkhelh kei leh tua Bishop Abraham a cipa Philippines pana hong pai den kei pa i hong pattahna tawh Pasian mipa ading ci-in ah thugenna a om leh lawh nih kikoih in ah, khat pen sumpi, a dang biakpiakna tuamtuam, thugenna pana tha ngah leh taktak ah sum a khiat lianlian uh pen, tua pen hih Sekhem biakna tau a en kawm hi ngelngel ahi ve. Tua pen en mi mai-ah zang lo-in ah ei sungah kipsak, maw taw, hong gensiate tungah i noset kawmin ah a khut sung khawngah zong pia phei mai lel, mi mai-ah hih pen en zang lo i hih teh. Ahih kei leh i inn ah zong thungenin kipsak pha. A diakdiakin ah hih ei, kei a kong siam kei mawk a, Pentecostal-te a diakdiak, evangelist-te diakdiak, a thugen uh pen manin tua tawh amen ci-a khawl cih peuhmah tawh kilungkim ngei lo, response khat peuhpeuh hi. Tua ni-a ki-amna khat nei, tua ni-a khukdin khatna khat mah nei hamtang cih aitangin ah Sekhem biakna tau Topa in ah Abraham adingin ah a san biakna tau khat hi ci-in ah tua khatna gen pak ni maw taw. A nihna ah, den a i simna ah, amah in ama tungah kilang, a kilang Topa adingin biakna tau khat bawl hi. Tua ciangin tua Sekhem panin ah hong kikhin in ah Bethel panin nisuahna lam mualah amah kinkikin a puanbuk lama, nitumna lamah Bethel, nisuahna ah Ai khua kikalah biakna tau khat hong lam leuleu hi ci. Hih pen Bethel biakna tau ci-in ah a tau nihna maw. Piancil den tua i sim 12 a neu 8na sungah pen hi. Bethel a cih a khiatna pen, Bethel a cih a khiatna pen Pasian innpi, House of God, Pasian innpi cihna hi in ah, Jacob in ah a mang sunga kahlei a muhna, van kongkhak a muhna mun pen Bethel, Pasian innpi kici. Tua panin ah nisuahna lam deuh ah a biakna tau a lamna mun khit takteh, a tua i nisuahna lamah Ai khua om hi ci. Ai khua zong i theihsa teng mah bangin ah Joshua makai in ah Israel mibup in ah Jericho khuapi hong sim uh. Vial sagih. Tua khit teh ni sagih nin vial sagih ngiat kimkuat in ah awng a Pasian a phatna tawh a kicim Jericho kulhpi hong kicip khit takteh, hih zah khuapi lian, hih zah khuapi muanhuai, hih zah kulh muanhuaite Pasian vangliatna tawh kicim ziau lel ahih manin, hia pa mah Ai khua neuleu nak zawh lua mahmah ni ci-in ah, a sim ding takteh a vekpi uh a zong pilot mi tawmkhat khen phei in, tua tang hi aw tang va nuai phei uh a ci lel mawk uh. Ai khua pen lel hiau uh. Ai den lehdelh. Amau lakah zong Joshua lawmte, a si a liam tampi tak a om. Maizum lua mahmah, guallel lua mahmah in ah thu a nget uh leh bang na na hi hiam cih leh, Akhan a kici pa in ah tua Ai khuate i van hon khat na na gusim. Ama puanbuk ah na na sel. Tua hi ciangah kizo thei mahmah lo ahih lam a theih takteh, a thu a i theihsa hi teh mah, tua hi Ai khua thu. Pasian in deihtak a thungetna tawh siansuahsak in ah, Akhan le a innkuanpihte samkhia in ah, a neihsa a guksa uh Ai khua mite a, i kei Ai a hi lo in ah, Jericho khua pan a selsim vante, tua teng khempeuh a vekpi a lakhia in ah, Akhante innkuan pen tua tungah suang tawh deng lum uh in ah, a suang pen mual banga, tungtun banga suang tum peuh kiciang to in ah, tua pen a toma amau hih kisiansuahna, a nin a tho teng, a dat a nawngkai teng khempeuh kilomkoihna mun ci-in ah, Ai i khiatna pen nin bulom, nin bulom cihna hi ci. Tua hi teh Pasian i zia khat pen guai i theihsa mah bangin ah, nin bulom le thupha bel a kinga thei mahmah lo, a kilem thei ngiat lohna khat hi ci-in ah, a tomin ah phawk leng ut ing. Pasian in vantung panin ah manna a khiatsuk ding teh zong, leivui tawh nin pana tawh a kihel khak loh nadingin manna a sian taka a nek ziau theih nading un ah daitui kiasak masa ci. Daitui kia in tua daitui om pilpelte tungah manna hong kiatsuk takteh lei tawh kisawh lo, siangtho takin ne ziauziau thei. Tua ahih manin Pasian in i innsung hong siansuah teh, i mimal hong siansuah teh, i biakinn i pawlpi hong siansuah takteh, i khua le i minam hong siansuah teh, siatna, nitna, thanghuaina a vekpi in hong paihmangsak phot a, halleluiah. Tuate a om lohna munah Pasian manna siangtho hong kia thei. Pasian thupha in ah mun hong ngah thei. Tua ahih manin ah hih Bethel cih tawh kisai in ah tua i gensa mah hi. Bethel pen Pasian inn cihna hi in ah, Jerusalem khua saklam tai 10 le tai 2na a om khua hi ci. A tung in ah Luz kici in ah, tua panin ah Jacob in ah a suangphuhna mun ahih man Bethel ci-a hong laih loh tohtoh pen hi in ah, a dong ciang en to suak leng tua Bethel panin ah Bethlehem hong suak in ah, Topa Jesu suahna mun, khomun a kicihna mun, ansal a kicihna mun hong suak hi. In Tua Bethel tawh kisai. Tua ahih manin ah, tuni i biakna tau nihna, ahih kei leh Abraham i biakna tau a nihna a lamna pen a phual zong tung nai lo, a hih ding zong hih nai lo, lamkal mah Bethel a kicihna munah tua Bethel a hong giak pen bel amah i tu, a tu sawn khawng hi suk pek in ah, a ta a tu mah tawh Jacob in. Tua ma in ah Abraham in ah tua lai munah biakna tau khat hong lam ngeina sa mun hi in ah, tua pen khensatna. Lawmte buai peuhmah ven mah tawh, bai-a online khawngah khensatna maw, khentatna. Khensat hi a, khentat ci khawng. I Zomite buaipih tuate bawl hi ei. Tua tawh khatung i tung zo pak dia hi mah thei khang ei. In hih Bethel a biakna tau pen nin bulom le Pasian inn kikal a ken koi lam zui zaw ding? Ken koi lam zui zaw ding? Thuman zui ding maw, ahih kei leh na lem uh? Nung nipi khua i gen gen mah bangin a man tawh. A man taka khensat ding ah sum zaw ding maw, ahih kei leh mi dan a hi to bilpial ding in ah, tua tua suakta toto ding. Ka lungsim ah om lo kei ahih manin ah khat hong gen bang le hiah Nu Lun om in ah, siapipa Sia Suan Khan Mang, Falam a tan 10 siapi a sep lai in ah, tua hun pen i kona zong hi kei in mah i tangthu dan hi in ah. galkapte'n hong uk in, tan 10 lai phi takteh pawlkhat in a tei ngekngek ahi ve. Tua pen a siate'n mu lo. A muh loh nadingah milim langdang khat a tunglam pan kithuahsak hiam bang hiam thei khang, a beisa thu hi. Tua ahih ciangah laisa sittan ah tua mun tua mun teng pen kol diak hi, kitei thei hi, cih pen pawlkhat honkhat hong minthang e. Ko Kawlpi ah, Leipi ah, innsap ah ka om lai uh hi in ah, ei AG siapite i tate a zite hong pai in ah, ko thuk lai-a tan 10 phi ding ci-in ko inn khawng giak ngeingai uh in ah, tuate ziphu hong nusiatte bel dalgol in ah nuam mawh lo ve maw. Zin tua dan tampipi nei hang phamawh a kisa lote pawl. Ai a taktak pen tua dan a kiku thei, tan 10 lai phi a theihsa, siate a khansangten thei lo in amau tei ngekngek tawh hun khat sung i tan 10 lai uanna pen hong dap ai maw, i theihsa hi. Eimah tak i nawk khak hi. Tuate mun khatkhat pen VIP ci pong mawk in ah, a siate i tate teng, a galkapte i tate teng pen khan tuam khat a lai phi in, a dangte tan 10 dangte a mu, ama mun tek a phi. Hi VIP khan pan a kia bang a om thei lo zah dong a, a suahtakna tan 10 phina khan ci ko. Tua pen Sia Mang in ah, keimah mah hong deksa hi uh teh ci-a, a tua mah feel in ah, heh kei e. Sia Suan Khan Mang, Siapi Suan Khan Mang. Falam a tun ciang a tun a kipan hi peuhmah hih sangah kizang lo ding hi. Kuaman tei thei lo ding. A teina om uh leh, a gettehna om uh leh, ca deih takah khauh takah a gen takteh, Falam khangnote in ah a inn uh zan khat suangtum tawh singkhuah tawh na na teng zan mang uh e. Kei tua khit deuh a va tung, Nu Lun bang a gente a khitui luangluang lai. A min nangawn tua pan a hong laih hel hi a thei ve aw. Nu Lun min phuak kei ka ve. Nian Sian Muan Lun. In, tua dan a tan 10 pen man takah i kial le kei zaw ding. Thei lo pi a i hon a i min a man in bangmah phattuamna om kei. Pasian deihna zong hi om kei ci-in ah, khauh takah amah na na ding lel la le, mi khempeuh in mudah. Tua ciangah Falam a tayin nupa zong a zum sungah a thau tawh pai. Nang hih ka tate laipi ding i zah bang hang na hong kaisak na hiam? Hong kap in, kei ka nasep hi. Na ut leh hong that lua in, hong that lua in. Pu Mupa hong that in. A thau bang kek in puak luapluap kei ci a, puak tak pen. Bang hunte sisan naisan lak pan i siapi bang i kaikhia tam maw ci a dai takah om hi na. Ai a tawpna kap lo sa. Tua zah a taihpuai uen ahi ve Sia Mang pen. Thuman a dingah amah na na ding. Keimah man zong ka theih ka lawmte Pasian nasepna sung ka naseppih honpi khat in kipilsak kei, thuman sa kum khat Zomite tan 10 on lohna tawh a dangte na ong veve ding, a man lo pen na ong veve. Tuate peuhmah pha zo ngei nawn lo ding. Tuate khat peuh hong uk leh uk kik ding. Hih pa Zomite gawltan pa hi ci-a lai a hawm bang mu ngei kei ve. Thuman, thuman ah kuamah ding lo. Tua ka tel thu khat ahih manin ka gen pong lel hi e. Tua ahih manin ah nang Bethel panin ah nisuahna lamah ninbungah pai ding maw? Ahih kei leh Pasian inn lam manawh ding. Na nung ngat zawkzawk pen na nusiat hi a, na mai ngat zawkzawk pen na teelna mun ahih manin, hih Bethel biakna tau i cih leuleu pen maw, nang i priority, nang i thupitsak, nang i masak ding na teel pen koi hiam? A kikal ci om nawn lo. Vantung le hell mah bang hi. Thuman lamah pai ding maw? Thuman lamah pai dingin sum ding. Thuman lamah pai dingin kuaman lamkip hong pia lo ding. Thuman lam zuan dingin mi nong mudah huan ding. Thuman lamah pai dingin mi ko le mi gensiat, mi tel zawh lo a om dingin. Ahi hang ninbung lam manawh dingin, min zong hong pakta dingin, pahtawina zong kipia dingin, gongpi uh hlua bang kipiapia mai dingin. Ahi hang tua pen ninbung lam hi ding. Tuni i dinmun, hih Bethel a biakna tau pen vei ah maw tak ah, nisuah ah maw nitum ah, tua kikal ah khensatna mun hi in ah, a man taktak i telsiam leh a ban i kalsuanna ding pen Topa'n lam hong zik ding ahi ve. Halleluiah. Dena i gensa tu sungah i lungsim ah zong dim hi in, tua mah tawh i gen khakkhak pen tua lian hi mai ei. Bethel biakna tau. Hih pen Jacob i hih ma pekpek ah a pu Abraham in ah biakna tau a na bawlna mun, tua thupiang te a gen nuam hi a. Thuman lam zui ding maw, ahih kei leh ninbung. Tua hi ziau. A thumna biakna tau, Hebron ah biakna tau hong lam leuleu hi ci. Hih i Lai Siangtho sungah Piancil a lian 13 a neu 18na ah nena om in cin. Tua ahih ciangin Abraham in a puanbuk khinin Hebron gam Mamre tawsawte gei-ah hong pai-in teng hi. Tua lai munah Topa adingin biakna tau khat a bawl hi, ci leuleu. A thumna biakna tau Hebron ah hong bawl ei. Nidang in ah ei mite, nidang ci kei ni, tunung deuh khawng in ah ei mite pen gamdang kipai ngeingai in ah, a diakdiak ei tawh kinai Malay ah a lom a tang a, tu dong mah kinawnnawn, a kileh kikkik om tu in ah a lom a tang mah om. Delhi ah, Thai ah, ei mi ahih nak leh, Zomi ahih nak leh, a tuntunna uh ah hum sel ci-in ah, tua khit taktak pawlpi khat thawng uh in ah biakna pia den kei. Tua ahih ciangin kei bang amau lakah ka pai sunsun teh, Pasian tel tuam minam khat hi ve hang aw. Abraham, leitung ci le sa lian ah Abraham i suan le khak i hih kei phial zongin ah, kha lamah Abraham suan le khak hi hang. Abraham a khualzinna khempeuh a tuntun ah biakna tau, biakna tau a lam mahmah. Zomi ahih nak leh biakna tau lam hi hang. Amen a kici kei ngai in ah. Tua mah zong i cih phot loh a phamawh hi. Abraham in ah zong Sekhem ah khatvei biakna hong pia. Bang hang hiam cih leh tua lai munah amah Pasian tawh kiho. Pasian kamciam honpi khat pia, thupha nak dingah amah na na koih. A nihna Bethel ah hi in ah, amah zong teel lian in ninbung lam zuan zaw ding maw, Pasian inn, Pasian inn mah nakpi takin ah masak ahih manin ninbung hong taisak takteh, maw taw, ninbung hong taisak takteh Hebron hong tung in ah tua lai munah biakna tau hong lam kik leuleu. Hih Hebron tawh kisai in ah i Lai Siangtho hilh cianna maw taw, tawmcik khat tawh hong sim khawm pak dih ning guai. Hebron pen kipawlna, kilawmtatna cih mun hi, a khiatna, Hebron i a khiatna, unity, fellowship cihte bawl hi ci. Tutungah Zomi Nam Ni in ah Malaysia a ZAM te in ah, GZA te in ah na sam in ah, Dr. Do Suan Bung pa in thu a gen. Kei zong CCJ hall ah ka thugen kei tua lian ka ngaih leh, ka lai hi teng thei khol leng, kei zong hite pawlkhat gen thei mah dih ve ka cih sa nuam in ah. Khauh takin na na gen e Sia Mung in zong. Kei zong ka lungsim tawh tak pan a leitung thu hi e, i Zomi Nam Ni thu hi tampi tak ka lungsim hong siang dandan liang in ah. Tua sungah Sia Mung in bang gen hiam cih leh, Pasian thu ka gen ciang ka nak gen mahmah a, tu dong khat beek in ah hong zuih nai loh pen Zomite kipumkhatna. Hih pen nakpi tak a gen thu hi. Them zong a zei a zong bel mu nai keng ci. Kingai ngiat loh dan hi le hang kilawm. In, hih Hebron a kici pen kipawlna, kipumkhatna, kilawmtatna cih khiatna nei hi ci. Jerusalem khua panin nitumna khanglam tai 19 a om khua hi a, Palestine gam a a sang pen mun a om khua hi ci. Hih khua pen Kirjat Arba kici masa in ah, Egypt gam Zoan khua sangin ah kisat masa zaw khua khat hi ci. Hiah Abraham in Hebron tawsaw kung nuai-ah sawtpi tengin ah, Abraham panin a min Abraham ci-a min thak a ngahna mual zong hi, biakna tau zong hi ci. A tungah a min pen Abram hi in ah, tun a min thak pen Abraham, mi tampite i pa ci-a a min a kilaihsakna mun a phuh biakna tau pen hi ci. Tua lai mun mah ah Pasian vantungmi in ah, nang tapa nei ding hi ci ei, ci-in ah tapa neih ding a telgenna mun hi ci. A zi Sarah zong tua Hebron mun mah hong si in ah, a zi kivui nading han munpi tumpi guk, tua sum tang ngiat tawh lei-a a zi a vuina mun hi ci. Joshua in a gam a hawm lai in ah, tua Kanaan gam a luah uh takteh a hawm lai in ah, Hebron pen Kaleb in ngah. Kaleb pen tua teek ta. Mosi om nawn lo, Kaleb zong a kum tam ta. Ahi hang Hebron mual a kipiak takteh, "Lord, give me this mountain." Hih mual hong pia o Topa. Mual sagihte lakah khat. Mailam zong en tua ni na. Tua pen Kaleb in ngen in ah, nang na kum tam ta ci leh, kei Moses tawh ka kimuh cil lai-a kum 40 ka ta. Tun nei lai ing, gamlak ah kum 20 sawt, kum 80 val ta. Ahi hang hat lai ing, hih Hebron mual va la ding, va sim ding, ciah kik ding, tua at ding a kicing khop thagui thatang nei lai ing ei, a cihna pen mun pen hi. In Kanaan gam sunga bang kici ta, refugees te i belhna khuapi, bukna khuapi a kicite lakah khat. Tua pen bang hiam cih leh, sawmkhol lopi a mi khat khut khial vat a, midang khat a thah khak leh, a kimate in ah amah zong telhuanin satlum thei. A deihtak taite tai in ah Hebron a kici mun a va tuh khak khit leh kithat lo. Refugees te i tunna mun maw. Pasian pen keima i refuge, keima buk, keima belh, keima ong hu a cihcih pen tua khuapi, tua lai munah Abraham in ah biakna tau a thumna hong bawl hi. Tua hi takteh tunin ei a dingah ka gen nop leuleu in ah, i biakna tau thumna pen, i biakna tau thumna pen i pawlpihte tawh kilem a, i mipihte tawh lungsim kikhat a kalsuan ding pen nakpi takin ah thupi ahihna, fellowship ahih kei leh unity a cih a thupi mahmah ahihna. A Lai Siangtho le a Lai Siangtho a ka et takteh ka thangahna khat hong gen beh pak leng. Piancil a lian 13 a neu 18na ci leng tua. A 14na, a neu 14na ah a tupa, a tapa, Abraham i a tapa, a naupa ta, Lot, tuate zong hauh cih taka hong hau. Abraham zong Pasian in tua pen hauh cih taka hau. Tuate hihte tungtawn ah a kigen thei den thu khat pen bang hiam cih leh, Pasian mi a belte, Pasian mi bang ngah bangbang ngah. Kamsang a ngaiten kamsang thu bang ngah, siampi ngaiten siampi thu bang ngah i cihcih mah banga, Abraham pen upna pa ahih ciang upna pa i ngah bangbang Lot in zong ngah ahi ve, a om khop laiteng. Ahi hang a neihsa uh hong tam lo tuak in ah, a gam kham zo lo ahih manin a tu a kelte a dingin ah kicing zo mahmah lo ahih manin ah, a pa ta man hong kikum in ah, tuate ei mun khat ah om ding hi thei nawn kei in, i tuucingte kitawngtawng ahih manin mun tuamtuam ah om ning. Lot aw, nang khuadak inla na deihna lam nang teel inla, nang nusiat lamlam kei a ding ci ni, ci. Lot zong khuadak in ah Jordan kuam teng hong teel, ci. Hiah a neu 14na ah, Piancil a lian 13 a neu 14na ah, Lot-te innkuan le a neihsa teng khempeuh a vekin ah Sodom le Gomorrah khua lamah a puanbuk teng khempeuh va khin hi ci. Ama kiang panin Lot a paikhiat khit ciangin Topa in Abraham kiangah ci. Lot a paikhiat lian takte Pasian Abraham hopih ahi ve. Tuni-in ah na sungah na lawtah. Tulai lawmten bel a tuamtuam phuak thei ve hangin mataw. Na thukhual dawi. Thukhual dawi khawng omsak hi. Ana dawi. Midangte ana na dawi kha ning ci khawng om in ah. A tua pen amah zong Pasian i sap pen Abraham te nupa. A hiang a naupa ta tagah te innkuan pen kinusia thei lo a cia thukhual tagah a tonpih hi in ah. Tua hanga Pasian zong a hopih ding a hopih thei lo hi mai lo dia. Khat veivei lengla i neih hong kithuap teh mataw. A gen nop hong gen nai kei leh khat in a khat ciah ngak. A tuan zong a kiciah khit ciangin a hopih nop hong ngak. A nih ua kingak tuaktuak in a hong tut kho zawzen. A tawpna bangmah gen lo khawng a ciah khawng. Ton khet le nan thei zel in a. Lot te innkuan a paikhiat ni lian in a zingsang in a Pasian in Abraham hopih hi ci. Amen. Amen. Tua hi i neh kawm khawng a i siatsuk vauvau i lawtah khawng hi mai lo dia. I kam sung khawng i muam peupau lawtah. I teep, i muam. Tukhun takte tuisa peuh tawh a na meh uh. Ahih kei leh zatui phim khawng tawh a na thun vava uh. Tua lawtah a om nawn loh teh Pasian hopih ahi ve. Vantung tun nadingin ah bel Pasian in ei sianthona hong kal kei in Jesu sianna pen a kicing peuhmah hi in ah. A hiang leitung a dinga midangte a ding le eima a kisap pen siantho nuntakna ahi ve. Amen. Nang na siantho le na cidam ding zong ci Lai Siangtho sungah. Midangte a ding zong limpha hi ding. Siangtho leng eima i sianthona panin ah Pasian vang pen yawng pian hat in ah mataw. Leng kikin midangten Pasian hoihna a muh theih nadinga ei i siantho a kul hi in ah. I siantho kei le hong velvel in vantung gam gate pan ah nang hi zo kei ci ciang hong lehsawn kik ci bang bel hi sam lo e. Jesu dikna pen i upna tawh kicing lua vangam i kaipih ding hi peuhmah e. A hiang i sian kei leh ei tung pan Pasian kilang thei lo. I taksa in lel. I innkuan sungah dingah buaina kipatna peuh suak zawsuak. Tua hi pen sianthona a thupina tua hi. Tua hi pen Lot hong paikhiat takte Pasian in ah Abraham na na hopih, limtakin na hopih in ah, khuadak to inla, nangma omna panin leilu lam, leitaw lam, nisuahna lam le nitumna lam en in. Bang hang hiam cih leh na muh gam khempeuh nang le na suan le na khakte tungah kong pia paisuak ding hi. Hong pia paisuak ding hi, tang ding hi teh. Na suan le khakte leivui zahin ka bawl ding hi. Mi khatpeuh in leivui a sim theih leh na suan le khakte a kisim thei ding hi. Tho inla, gamdung gamvai kantanin pai in, bang hang hiam cih leh nang tungah kong pia ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin Abraham in a puanbuk khinin Hebron gam sung Mamre tawsaw gei-ah hong pai-in teng hi. Tua lai munah Topa adingin biakna tau khat a bawl hi. Biakna tau thumna Hebron ah. Hih Hebron biakna tau pen a tom lam leuleu in ah, den ah i cih takin ah, Pasian a kilatna mun, Pasian aw a zakna mun, a siangtho lo a dat khempeuh tawh a kikhen siangtho khit ah a lakna mun hi in ah, Pasian tawh kinai zaw ding, Pasian tawh kitamho zaw ding, Pasian tawh hun a tam theithei la ding ci. Ka gen hang kei a vak khia zo lo mahmah lo ka hi hang. Guai a, a hai vai dan pen a Pasian tawh inn ah i tut gega le zong a Pasian mah tawh kiho le zong ahi ding in a pen tua nangawn hi thei den kei ve aw. Pasian tawh hun lakna. Pasian tawh a kinai zaw a, Pasian tawh bangci ding ka, kilawmtatna hun tampi tak lakna mun pen Hebron hi in ah, tua lai munah Pasian aw za hi. Mary le Martha i zak den. Martha in ah zinte an ding meh ding dong bawl in ah, Mary pen Jesu khephungah tu hi ci. Jesu khephungah a tut pen thadah vai hi lo in ah, Jesu tawh hun a tam theithei la nuam, Jesu tawh thucin thutang ci mai ni, kikum nuam, kithuza nuam. Tua ahih manin ah tua khit teh Topa Jesu le nungzuite Simon inn ah nitak an ne dingah a kisapna ah, sihna panah a thokik Lazarus zong sam uh pai. Mary le Martha te zong tua takah kisamin pai. Nungzuite le Topa Jesu tua Simon inn ah om. A tamzaw paritat khempeuh pen Jesu mawhmat a, a that lian dinga a sokei ta. Tua kawmkalah Topa Jesu kiang hong nai, ama pekah a khephungah a tutu nu in ah sathau namtui thawt hong satkhamin Jesu lu tungah hong nilh takteh, Jesu lawm taktak nungzuite in ah hong tel zo, nuai pam mah i si. Tampi man ngel ding hi ven maw taw, a cih guauguau laitakin ah Topa Jesu, hi kei ve aw, ka luang zut nading sathau namtui hong zut hi. Cikmah in ah kei pen tun hong si baih ta ding hi ing in ah, luang zut ding khawng na sawm veve uh leh hoihtak kiging un aw, ci-a Topa Jesu in mipi tungah genkhia ngei lo ahi ve. Ahi hang a khephunga tunu in ah tua na na thei. Jesu kimat hun ding, Jesu sih hun ding, Jesu luang a kinusiat hun ding aman tel ahih manin tuate lakah gallak salak pialah ka Topa sathau zut man het lo ding ka hih. A dam lai mah in ah nitak dinna a kisapna munah aman tua tak hemna sungin ah Topa Jesu zong tua pen pakta ahi ve. Pakta hi e. Tua ahih manin tuni Topa in ah ei a dinga Hebron biakna tau ding pen Topa tawh kikhawl dingin kinai taka om ding. Thu gen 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 mai ding, ama gen zong ngai ngai ngai, Lai Siangtho sim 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 ding. Thu ngen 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 ding, Lai Siangtho sim sim ding hi mai. Amen. Tua pen Hebron biakna tau ci ni in ah, Pasian tawh kipumkhat, Pasian tawh lawmta khat taktaka. Tua pen dena i gensa Jakob hun hong tun takteh, Abraham hi ven maw, tua biakna tau pui, a ta Isaac, Jakob. Jakob hun takteh aman Peniel a kicihna munah Pasian tawh hong kilai in ah, khuavak kuan mahmah tak ciang a khelguh mek in ah, khelbaisa zingsang khua hong vak in ah, ahi hang amah pen thupha deih phadiak pa hi in ah, maw taw, thupha deih. A nu gil sungah a om lai pekah Pasian in thupha ngah ding a cihsa. Ahi hang aman tua tel lo ci ding maw, um lo ci ding maw, a hang theih khang. Tua pen deih lo liang ahih ciangah a upa Khem a inn luahza teng lei tankhia. Tua khit takteh a pa khuamu lo pen a nu tawh kikawp a Khem sameh pia in ah, ei tawh ngah ding thupha teng khempeuh aman lumlet mang. Tua tawh Haran ah va pai, a pu tawh, a pu pen amah sanga na na khem hat zaw lai in ah, khem cih thaman vai bekbek a 10 vei nong khem ci in ah, kikhem tangtang in, ahi hang thupha pen Pasian in ah a kel a tu a dunggialte tungtawn a maw taw, mihau mahmah suaksak. Zana a ciahkikna gampalak ah Pasian vantungmi in ah, bang ngen ding na hiam a ci, ka lai, ka nget ding tampi thei keng ei, ka pai lai in ah hih ciah ka ciangkhut bekbek tawh a paikhia. Tun ka ziat ka vei ah, ka zi ka ta ka nasem numei pasalte tawh, ka ganteng tawh tawm mahmah lo, tawm mahmah nawn lo, ka kong nget ding zong thei keng, ci-in. Ahi hang a tua pa pen Pasian ahi lam a tel takteh, thupha nong piak mateng ci-in, deih takah kawicip lente ta. Tua leh Pasian in ah amah pen, na min Jakob panin ah Israel kici ding hi. Nang pen thupha ngahpa bek hi nawn lo in ah, thupha na suakta ding hi, ci-in ah Abraham a piak ngei thupha lian mah Jacob in ah tua tak pan na na ngah, na na za, na na sang hi. Tua takte i nuntakna pen maw guai, Pasian tawh a kilai, Pasian tawh a kizom, Pasian tawh a kipummat, a kipumkawidet nuntakna dingin ah Hebron biakna tau a nei siam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Dena kong gen, tua Pasian, tu laitak mah i mitmuh Pasian nasemte bang manlah mahmah uh in ah, Pasian tawh a lungngaih hun man ding uh zong om lo tawh kibang. Ahi hang, amah a lungsim khempeuh Pasian pia ahih ciangin a muh khempeuh Pasian ah, Pasian ah, Pasian ah, Pasian thu ah gawp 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 mah ciah thu taktak hong gen in Pasian sathau nilh in lawhcing kei uh in ah, ei a hun ngah mahmah teng a Pasian la na mai phei lo, la na kawi phei tuan lo, amah a Pasian khut zong ei tuang kinga phei lo in ah, omkhawm dan hi napi hang kithuza melmel lo in kal khat bupbup. Kigamla kei tawh kibang. Ahi hang Hebron Pasian tawh midangte tawh kipumkhatna, tua munah biakna tau lam ni ci leh a lina an tawpna ah Moriah, Moriah mual. Hih pen Paikhiatna sungah hong suakta in cin. Paikhiatna 22, a neu 1 ah, hih a thu in hong gen ziau ning ei. Moriah mual pen Pasian in ah Abraham, Isaac kici tapa melhoih mahmah khat a piak khit takteh, khaile tu in ah Abraham, na it mahmah, na it mahmah khat bek na neihna tapa, tua mual tungah kei adingin go lum in, hong ci giap lai zang ahi ve. Cih takteh i lungsim khempeuh, i ngaihsutna khempeuh, i pilna, i siamna, i hatna khempeuh tawh Pasian bia ding a cih pen Abraham i lungsim khempeuh Isaac tungah kinga, a lametna khempeuh tua tungah, a nuamna khempeuh tua tungah, amau nupa kal nangawn a tapa a muh tak ki-it semsem, nuamsa semsem, a nuam mahmah innkuan sung a khumsak dakdak pen Isaac hi in ah, a tapa hi in ah. Ahi hang tua pen Pasian in ah go lum in, go lum in ci-in ah kal giap lai zang e, maw i theihsa. A kal giap mawk takteh a Lai Siangtho sungah om hi napi in ah, Sia Go Bawi gen khat tu dong phawk lai ing in ah, Abraham in ah a tapa Isaac go lum dingah ni thum paina mual zuan dingah a kithawi in ah, zingsang tho baih a ci sese, Lai Siangtho sungah zingsang tho baih a ci. I neu lai in bel khuado ni zingsang bel lol i ve maw? A sun ciangah sasol gep le an khing meh ding, a nitak ciangah buh le sa meh ding i ciangah zingsang kitho baih. Zan ma kimu pha lo liang hi na. Khuado kuan. Lawp ahi ve mah. Abraham a pen lawp nading peuhmah a ta kum 20 val a ngak. Mi tampi takin a zahpih khit ciangah a neih Pasian hih hi ei a cih ngau pen that ding hi maw? Lol taka kithawipih viven paikhiatpih hi ci. Pasian i nget pen i theihsa, Pasian i nget pen a lungsim khempeuh a ngakna mun Isaac go ding, go lum ding ci. Tua ahih manin hih Moriah biakpiakna i cih bel a zengzeng tawh kingah nawn lo. Amah final hi ta. Final nangawn a langtuak, a langtuak a kidin kei ciang penalty tawh a sungah piat kipia ding hi ta. Ngan mahmah mun hi ta ahi ve. Tua lai munah Abraham a tapa ama kikhul nading singkeu, selkeu puasak in ah, paisak lengleng in ah, Pa, en ve, hih ah mei a khal nading sing om a, tem zong pua ve cin maw Pa, i biakpiakna tuuno ding kua om tam? A pan gen dawngsuk guap ding hi leh hih a gawl pan a valh kik hi kei leh, nang nai ve, pelpa ka lungtang hong sun nang hi teh. Pasian in nang guah ding hong ci lo maw? Na sa mahmah ding ahi ve hih. Hih Moriah biakpiakna pen maw, khitui naptui mah tawh lungsim kitamzana biakpiakna mun hi. Topa Jesu a pumpi kizanmang, a lungsim, a lungtang ngiat mahmah, teipi tawh kidawt let, a sunga si le tui khempeuh bawkhia zah donga kitapkhapna, kitapzanna mual hi inah. Ahi hang, ahi hang, Abraham in a tapa golum dingah hong kithawi liantakte Pasian, Abraham, khawl. Na namsau a pai a set o. Na upna, ka thu na manna hong tel ing. Phazo. Tua kong tel nop man lel hi. Na tapa tangin ah khua sawl kawmah a ki a manglakah awk tutal tawh kei hong bia in. Ei zong Pasian tungah i lungsim i kha i a taktak kisuk kangin i lungsim tamzana biakpiakna i piakte Pasian phazo ve. A kitamzan lungsim ken simmawh keng ei. Nang a dingin ah ka tapa golum khin ing ei. Jesu kibalzan khin ei. Hih pen nang a dingin ah a siangtho pen le a nunung penpen biakpiakna ken hong sansak ing. Hih biakpiakna ka mai hong lui khin na hih manin, na lamet loh, na theih ngei loh, na muh ngei loh, na zak ngei loh thupha khempeuh Tapa Jesu hangin na tungah hong kicing ding a, nang thupha hong piate tungah zong thupha nang tung panin luangkhia ding hi. Halleluiah! Nang ngiat thupha suak ding hi ta. Thupha deih hi nawn lo. Thupha hawm zong hi nawn lo. Ahi ngiat pen thupha. A mute hampha, a lawngte hampha. Halleluiah! Tua dingin ah ken hong koih ding hi ci-in ah Moriah mual ah, Moriah biakna tau ah Pasian in ah ei a dingin tuu hong gawhsak ahih manin Jehovah Jireh. Ei biakpiak nading nangawn Pasian hong sik. I tagawhlup nading munah aman tuuno khat hong gawhsak. Tua tungtawnah tua i dal, tua i nunga a om thupha khempeuh ei a dia hong kihong. Dalna puanpi a tung pan a nuai-ah kikeksuk. Selsim om nawn lo. I hih bangbang a siangtho pen munah lut a, Jesu sisan, Jesu samalte tawh Pasian tawh kikhawlkhawm zihziah a, midang khempeuh tawh i kikhawlkhawm theihna pen Moriah biakpiakna, Calvary a a kizang biakpiakna, Golgotha munah a kisat nim, a kibalzan Khazih pumpi pana hong luangkhia ahih manin, ute naute, tuni-in ah a tomin Abraham Pasian upna hong kal den hi. Isaac Pasian thumanna deih hi. Jacob Pasian amah tawh kilencip den ding, amah tawh luangkhawm ding, tukhawm ding, dingkhawm ding, nekhawm ding, dawnkhawm ding, tua nuntakna tawh i hih takteh, i nuntak siam takteh, Kha Siangtho zong in ah tua munah hong khak takteh, ei pen Shekhem a bangin ah Pasian aw za thei in ah, Bethel a bangin ah siangtho nuntakna Ai lam zuan, Bethel lam i zuanna tawh Pasian bek en masak siam in ah thei dingin ah, Hebron a biakpiakna bangin ah a kinai zaw, a thuk zaw Jesu khebung i tawh i va naih takteh, Moriah mah bangin ah eimah kitapzan ding, eimah i kisukkhap nading hi napi in, ei hong suaktasak in ah, ei tangin a tapa hong golum a, tua a tapa sunga om thupha khempeuh ei tungah hong koih i Topa, leitung a dingah a kicing thupha, van a dingah a kicing thupha, tuni a dingah a kicing leh, halleluiah, tu khang a dingah a kicing, khang tul dongah na khom deuh thupha Jesu Khazih tungtawnin ah hih Moriah mual panin note tawh ka hong pia a ci i Pasian hi. Hih biakpiakna tawh Topa kiang nai ni. I tan ciat lai-in Topa'n thupha hong pia ta hen. Te lungngai kawmsa.